Lamsogo joto takhuk tei bukhuk songrokno. Somung channel tini khe twi phaijakha momo khai chanani hinwi. Nogo bahai khe kwlai khe momo khai chaiman, phaidi ani video paisak nai tongdi khe norok nugwi manano. Nahadi ang oro momo ni bagwi chicken nakha, ekdom chicken bahan simino tei chikon chikon khe rawi nakha. Obono tabuk mixer o kisa grate khainani, kima sramwi nanai ta abo hai khe. No kunu oro bekereng kwrwi, norok bo bekereng rok ta nadi, bahan no simino nadi ta, hwnkhe obono tabuk mixer o khe ang kepek khe hului nanai. Nahadi omo hai khe hului nakha, kima sramwi nakha. Oboni bagwi ang piyaj rakha nahadi swk kwbangma, tarpore khe haching, moso kwthang tei donya bwlai bo nakha, hwnkhe tabuk oro jotono rwui mix khai nanai. Nahadi piyaj rwkha, piyaj kolom hwnkhe je momo rok thogo, piyaj no kwbang wngna nango. Hwnkhe piyaj rwmani yagulo hwnkhe je o haching rok, khuljak rok jotono rwi rwbai sinai. Kunu risum rok ta rwdi, risum rok rwna nangya. Hwnkhe o jorao ang tabuk gulmoris gura kisa ri rwnai. Gulmoris gura rwbaimani yagulo hwnkhe som rwnai. Som rwi rwkha, som rwi rwma yagulo hwnkhe tabuk kisa refine thok ri rwnai, thok kuphur refine rwnai. Thok kisa ri rwkha refine no, hwnkhe norok nangkha hwnkhe o jorao soya sauce nong yago tongkha hwnkhe rwdi. Hwnkhe ani yago khe kwrwini bagwi ang soya sauce rwliya, haiphano thogo momo. Hwnkhe ang obono tabuk mix khainai jotono kaham khai, je tongmani jotono bulbai sinai, nahadi bulbai khe obo hai kheno chicken bai, piyaj bai jotono sapigwi motomwi se tongkha. Obono tabuk sapik bai khe hwnkhe kholobwi tonwi tongnai, srapsa rest khai tonwi tongnai kholobwi, hwnkhe yango ang tabuk moida sapiknai. Nahadi ang moida sangki nakha, som kisa rwnai tabuk. Hwnkhe oro moida tongo 3 cup rwi nakha ang, moida 3 cup suwi nakha, hwnkhe tabuk refine thok kisa rwnai, aswk kwbang rwya. Karon o moidano sapik khe kisa kwrak khaino sapikna nango. Momo o hwnkha khe sob somoi momo khai phuru hwnkhe kisa ata kwrak khlaina nango ta, mane moida kwrak khlaina nango. Thok bulbaimani yagulo kisa kisa khe twi rwui sapiknai. O kokno bo norok muitu narwkdi, eklogi twi ta rwdi, jephuru phano ata moida sapik phuru hwnkhe kisa kisa khe twi rwui ojon khai nadi ta. Khe karon obo kwrak bo wngna nango, hwnkhe bisi twi lomwi thangkhe noromwi thangkhe chaya, belwi thanai bwla, aboni bagwi hwnkhe kisa kisa twi rwui no sapigwi budul kwrak khaino khlai nanai ta obono. Nahadi obo hai khe sapika kisa kwrak, nahadi sini naikha hwnkhe mwswk kwrak, hwnkhe tak rest tonwi tonkha hwnkhe tei noromnai, hwnkhe bono tabuk kholobwi 15 minute rest tonwi tonai ta. Nahadi 15 minute ni yagulo bo hai wngkha, norom kha kisa, norom kha, hwnkhe aswk noromna nangya, hwnkhe budul budul bo khaibai khe nahadi budul kotor kotor khaino khlai chanai nogo chama ba, hwnkhe kiting kiting khe dului nakha tabuk belenai, hwnkhe obo bazaro hwnkhe o dulsano kainwi swnamo, hwnkhe soi piece rok se 100 taka rok khe masa o, ekdom dam bazaro hwnkhe, hwnkhe omo se nogo ekdom aram khe ok pungwi chai chabaiya se wngo nogo khai chakha hwnkhe, he diba nahadi ang mwswk kotor khaino belekha. Bisi rwja buya, bisi patla buya, ojon khaino belai nakha hwnkhe tabuk o mangso mix khaijakno oro rwi rwi sinai. Kwbang khaino chicken no bo rwi chai mano, hwnkhe bazar rokni khe chicken da tong kwrwi sisi sijakya he diba, piyaj rok mang se bisi. Hwnkhe oboni bagwi hwnkhe nahadi ang obo hai kheno khlainai. Yango baisa digi kuchi khlainai ang, ani o momo ni shape no ang kheno naithokjago. Aboni bagwi ang baisa digi no kuchi khainai ta, norok nangkha khe dunu side no kuchi khaibo chai mano, jani ja shape ta, momo to jekunu shape khaiba dului phano chai mano, dului phano momo wngwi thango he diba. Nahadi mo hai khe naithok khe khai khe ta baisa digi kuchi. Hwnkhe norok nugwi bo tongkhana bwswk aswk ata norom ya, thok rok aswk sijak ya he diba. Hwnkhe obo bo tabuk tei kaisa ang norokno khlai phunuknai haino hai, obo hai khe norok obo hai shape no chajak kha hwnkhe norok obo hai khe kuchi kuchi khlai nadi ta, baisa digi mo hai khe kuchi khlai nadi. Hwnkhe baisa digi khlai nakha hwnkhe tei baisa digi no thepai ri ri kheno wngwi thango tei ekdom kwlai moni mo hai khai chanani hwnkhe. Nahadi norok jani ja ja shape chajak mano norok khlai nadi ta, hwnkhe ang khai omo hai no naithokjak, hwnkhe ang omo hai no khaikha. Nahadi duita khaikha kha, omo hai kheno jotono kwbangma khaibai sinai je tongmani ang. Nahadi mo hai khe khlaikha, aswk kwbangma wngkha, tabuk ruknani digi thangwi mankha, aswk mairang thaisa wngkha, tabuk rukma digi thangsinai. Hwnkhe obono nahadi ang momo daba o ri rwkha, momo daba no kiya thok phulwi rwkha, rwya sini swkang swrapnai se hinwi. Duita momo daba o nangkhe aswk torya ba, soita rokno chago, aboni bagwi ang tabuk bono kholobwi muphunchinai. Hwnkhe kholobwi rwmani yagulo hwnkhe nahadi 15 minute ni yagulo hwnkhe bwswk wngkha phumulogwi munkha. Hwnkhe obo tabuk tikhlai mankha, kutung kutung chai mankha momo no nahadi. Hwnkhe norok ani channel o jodi no kwtal wng tongkha, hwnkhe norok chajakha, hwnkhe norok ano subscribe khai rwdi, tei ani video no like rwdi, tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belai no nango, swkno hambai. Nahadi kutung kutung momo, omo jotono tikhlai bai sinai, obo hai khe no ekdom motom wngwi tongkha. Nahadi obo hai kheno jotono tikhlai nakha, je mairang thaisa rwmani mairang thaisano tikhlai baikha, ekdom kutung kutung motomwi tongkha. Tabuk norok jekunu chakni bai, mosteng bai, mangso bai jeba phano chai mano, bukcha bo chai mano. Hwnkhe ang khe sauce nakha, sauce bai bo belai no thogo chakha hwnkhe. Sauce nakha norok nangkha hwnkhe chakni mosteng rok bai phano chai mano. Kha khaio norok buji mankha hinwi, taisa norok bai malainai next video o.